lagi naik sepeda sama Push. Ayo. Oh iya, pertama itu kita akan mencopotkan ini. Nah, terus tinggal ini. Nah, seperti ini. Pengaman saya. Nah, naik tidak. Sini naik. Nah, ini kayak gini. Tuh, gitu. Nah, itu kayak seperti ini. Sini, ini duduk. Aku sama dulu ya. Jangan jalan. Aduh. Enggak dikeranjangin. Enggak. Ini aku sinya gerak-gerak terus. Karena ini seperti itu. Awak bar. Nah, bismillah. Seperti ini Allah. Namanya ini. Pusing. Nah, itu seperti ini. Dan kita mengangkat. Nah, sini. Nah. Sini gimana ya? Gigit-gigit terus. Diam ya Allah. Diam sakit ya Allah. Nggak boleh ya. Sini gigit-gigit ya Allah. Nah. Madep ke sini. Madep sini Dede lihat. Tangan kakinya. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya Allah. Gimana ya pusing. Pusing gimana sih? Lagi ngapain? Pusing jangan gigit. Ya Allah. Oh di belakang. Iya, nggak mau. Kalau pengen gitu. Oh, mau dipangku. Oh, maunya dipangku guys, biar langsung gigit gitu. Lihat sini. Enggak, ini nih pikirannya. Mesti lagi duduk antum. Tendang kabur ya Allah, nggak suka kayak tendang. Tendang. Ada. Tendang. Allah. Oh. Ya bentar sih. Tendang. Jadi oh, belah sini. Iya. Ini loh. Begini. Ya. Mau. Pengen nyetir pusinya pengen nyetir. Mau nyetir. Kita sini. Nih, nyetir. Katanya pengen nyetir.